ধরো যে অখন ছোট ভাই মানে অসুস্থ হইছে আবার। আবার অসুস্থ হইছে? হ্যাঁ। আচ্ছা। ছোট ভাই অসুস্থ হওয়ার পরে তাইনের বউ আবার অসুস্থ হইছে। আচ্ছা, বউ অসুস্থ হইছে? হ্যাঁ, এখনো তো বর্তমানে অসুস্থ আছে। অসুস্থ আছে। ডাক্তার দেখাইছেন নি? ডাক্তার তো আমরা দেখাইছি না। তো ডাক্তার দেখাইতে লাগবো না? Emne norok khe emne proof rok da mankha emne baithang rogo swkal hwnwi? Emne ochai rok naikha, nai no borokni bumung direct no sajakha ang. Onek jaga, tin charta jaga naimani bong bumung mang sajago ta. 1 মাস পরে বা 1.5 মাস পরে। হ্যাঁ। দুইজন মারণে, এটা তো কিন্তু ব্যাপার আছে। আচ্ছা, এরপরে? এরপরে এখন ছোট ভাই, আবার ছোট ভাই অসুস্থ হয়েছে। অসুস্থ হয়েছে, হ্যাঁ। ছোট ভাইয়ের পরে হের বউ আবার ধরা হয়েছে। হ্যাঁ। বলে আপনারা মানে মনে করে দেখেন এটা কি ব্যাপার। আচ্ছা, বুঝছি। এটা তো ডাক্তার কাম হইতে পারে না। দেখেন, ওখানে ডক্টরের কাছে নিয়ে গেলে পরে এনে আপনি বুঝতেন তার ভিতরে কিতা সমস্যা আছে, তার রোগটা কিতা আইডেন্টিফাই করা। এখানে না হইলে অন্য জায়গাতে নিতে লাগবো। Puilano sai rwnai norok tini full video kaham khe naidi, swkal sabo tangwi swkal hinjak, bahai khe bono swkal hinkha, norok amo joto kaham kheno siwi sai manai, bwkhao kwbangma uansukmung manai. Laithani salo Pukhiri Hatai kamini kok chwng norokno sawi khna rwkha, a kami tongnai Somprai Debbarma bai tei bihik Kalpana Debbarmano swkalni majra berwi kamini lukurok Somprai bai Kalpanani nukhungo hor kuthuk jora attack khaima bai kami amchaini rikhalai tonglaikha. Phiyaba uansukjaknai kokle amo se bwsai Somprai Debbarma bai bihik Kalpana Debbarma kubui de swkal wngwi buino kolobwi borok bahan chawi tong, eba je Somprai bai Kalpanano swkalni majra berwi tongnai kamini lukurok tatal kok da sawi tongma kwlai. Tamoni hinkhe kamini lukule sawi tongkha Somprai bai Kalpana bihik bwsaino swkal kwrwng, montro kwrwng, agini simino borok bwtharo hwnwi majra berwi tongkha. But je swkal chongjaknai Somprai bai Kalpana hinkhe chwng swkal montro rwngya, kebono bwtharmabo kwrwi hwnwi kok sai tongmani nukjakha. Abo khe chini bwkhaktwi sabo kubui sabo tatal amono amswk chwng sana bo thangya. Je video kaham khe nainai lukurokno kaham khe uansugwi nailai sidi. Haiphano baksa lukule atwi swkal kolopjago, swkal bai hamya khaijago hinma kokno poito thanai se kwrwi. Doctor naijakdi bithi chakhe hamnai, abo kaisa bemar hamya se hwnwi salai tongmani nukjago baksa lukuni kha bisingo. Pukhiri Hatai kami tongnai Somprai bai Kalpanano tabuk swkalni majra berwi aroni lukurok kamini rikhalai hadul it khitari tongthai nokrok tanchigwi tongmani rok chwng nokno miyani salo kaham kheno sajak. Teibo aro kisa je main kokno sawi rwnai tangwi swkalni majra berjak hinmale laithangjak 1 November salmari Budi Kumar Debbarma nukhungni khoroksa bwrwi sak hamya wngwi kok ulta pulta sai tongkha, ang Somprai Debbarma angno swkal, bono bwtharwi chai khibinai, amo hai khe je kolopjagwi tongnai bwrwi Somprai tei bihik Kalpanano swkalni majra berwi kok sai tongkha 1 November salmari. Aboni dartwi kamini joto luku Somprai bai Kalpanano swkal hwnwi next 2 November salmarino kami kaisa achugwi meeting khailaikha, norok swkal gosidi, norokno swkal hwnwi. But Somprai bai Kalpana o puila jora sakno swkal gosiliya, chwng rwngya, chwng saimanya hwnwi tongmani. Paithago kamini luku bai bunani toknani damrok jagwi Somprai bai Kalpana sakno hamya chaya gosina nangkha hwnwi chwngno Somprai tei Kalpanani sajla khoroksa chwngno sai khna rwkha. Amoni ulo phano Somprai tei Kalpanano swkal borok chaya hwnwi majra berma thakliya, teibo walai suklai wngma bagwino next 5 November salmar khe Pukhiri Hatai kamio police rok thangwi bichar meeting khaikha. Aphuru police rok sakha, borok hamya chaya wngwi tongkhe bono doctor thangwi phunukdi, doctor naisikdi hamnai, nogo beraui ta tonidi hwnwi police rok sakha. Haiphano je hamya wngnai nukhungni borok doctor phunukna soliya, amo swkalo khaio, swkalo kolobo hwnwi kok sai tongmani nukjakha. Suchini dara Baitul tei Mwnaisong norbo hwnkhe a hor jora police rok borokni kamio thangwi je bichar khaimani a mangpilino kisa nainaidi kaham khe. ধরো যে এখন ছোট ভাই মানে অসুস্থ হয়েছে আবার। আবার অসুস্থ হয়েছে? হ্যাঁ। আচ্ছা। ছোট ভাই অসুস্থ হওয়ার পরে তাইনের বউ আবার অসুস্থ হয়েছে। আচ্ছা, বউ অসুস্থ হয়েছে? হ্যাঁ, এখনো তো বর্তমানে অসুস্থ আছে। অসুস্থ আছে। ডাক্তার দেখাইছেন নি? ডাক্তার তো আমরা দেখাইছি না। তো ডাক্তার দেখাইতে লাগবো না? ডাক্তার তো দেখাইছে না বলতে আমরা ওঝার কাছে মানে না। এমনি ইয়ের কাছে গেছিলাম আর কি। ডাক্তার দেখাও, ডাক্তার। আজকের দিনে আমি সবাইরে কই, এখন কি কয় যে, এই যে, আগে দেখতাম কি আত ভাঙলে পরে মানুষে ওই কিতা ওই পাতা টাতা দিয়া লেপ টেপ দিতে কইতো, হ্যাঁ। তো এখন আত ভাঙলে পরে এটি দেয় না, কেন দেয় না? আগের যে অরিজিনাল জিনিসটা, বোনা যে জিনিসটা, এটা এখন আর নাই, ঠিক আছে? এটার মধ্যে বহুত কিছু ইয়ে হয়ে গেছে। এখন কি করে মানুষ হসপিটালে যায়, যায়, ইভেন যায়। তো এটার উপরে বিলিভ করতে লাগবো যে আজকের দিনটা আগের দিনের পুরান, আগের দিনের মতন অরিজিনালিটিটা নাই, এটা নষ্ট হয়ে গেছে গা। এই লিগা মানুষ অনে মানে ওষুধের উপরে, মেডিকেল ট্রিটমেন্টের উপরে ডিপেন্ড করে বা বিশ্বাসও করে এটা, ঠিক আছে? কথা হচ্ছে 1 মাস পরে বা 1.5 মাস পরে, হ্যাঁ। দুইজন মারণে, এটা তো কিন্তু ব্যাপার আছে। আচ্ছা, এরপরে? এরপরে এখন ছোট ভাই, আবার ছোট ভাই অসুস্থ হয়েছে। অসুস্থ হয়েছে, হ্যাঁ। ছোট ভাইয়ের পরে হের বউ আবার ধরা হয়েছে। হ্যাঁ। বলে আপনারা মানে মনে করে দেখেন এটা কি ব্যাপার। আচ্ছা, বুঝছি। এটা তো ডাক্তার কাম হইতে পারে না। দেখেন, ওখানে ডক্টরের কাছে নিয়ে গেলে পরে এনে আপনি বুঝতেন তার ভিতরে কিতা সমস্যা আছে, তার রোগটা কিতা আইডেন্টিফাই করা। এখানে না হইলে অন্য জায়গাতে নিতে লাগবো, ঠিক আছে? কিন্তু নিশ্চয়ই এটার কোনো ট্রিটমেন্ট আছে। আপনারাও তো জানেন, আমরা তো এরকম না, সাধারণ মানুষ, আমরা কিভাবে জানুম তার ভিতরে কি হয়েছে না হয়েছে? এটা ডক্টর জানবো এটা, তার ভিতরে কি রোগ আছে বা কি চলতে আছে, কি ট্রিটমেন্ট দরকার আছে এটার মধ্যে, এটার। বুঝছেন নি কিতা কইছি? ওইটা আমার যেমন ওখানে পাও মোটামুটি সাংঘাতিক অবস্থা। আমারে কেউ কেউ কচকাইছে, কেউ কেউ জ্বালা দেবো, আমি কইছি না, আমি এটা দিতাম না। ওই দেখাইছি, ডাক্তার দেখাইছি, ডাক্তারও ঠিক আমার এটা ধরা পড়ছে না। বুঝছেন নি? শুনেন, আমার এটা ডাক্তারও ধরা পড়ছে না, সব টেস্ট করাইছি, একটা কিছু ধরা পড়ছে না। তাহলে আমি কইছি, তাহলে আর ত্রিপুরা ডাক্তার দেখাইতাম না, তাহলে আমি বাইরে যাবো, কিছু করার নাই। তো যেখানে কোনো না কোনো ট্রিটমেন্ট থাকবো, এটা নিশ্চয়ই। ঠিক আছে, তো এটার মধ্যে আমি অনেক কবিরাজ করুম নি, এটা করুম নি, উজা বৈদ্য আনুম নি না। এটা এই দিন নাই হনে, এই দিন বুঝলে না। না। বুঝছেন নি? কবিরাজের রোগ আলাদা আছে, ডাক্তারের রোগ আলাদা আছে। আপনি তো এটা জানিয়ে তারা কইতাছেন মনে হয়। শুনেন, আমরা এখন এরকম একটা যুগে বসবাস করতেছি, ঠিক আছে? আমরা একটা ডিজিটাল যুগে বসবাস করতেছি, ঠিক আছে? ওখানে জন্ম হইলেই পরে কয় বাচ্চারা দেখবেন মোবাইল খুঁজে, ঠিক আছে নি? তো এই যুগে বসবাস করে, ফাইভ জেনারেশন চলছে, তো এই যুগে বসবাস করে সেটা আমরা যদি ওখানে ওই 80 সনে চিন্তা ভাবনা মনের মধ্যে রাখি, তাহলে তো এটা এই যুগে এটা ম্যাচ করতো না, খাপ খাইতো না এটার সঙ্গে। তো এখন যুগের সঙ্গে তাল মিলাই চলতে লাগবো। এখন যুগে, এখন আমার Norok joto hwnkhe amswk jora nugwi khwnai saui mankha na police rok a bichar khaimani horo tamo kok saka tei aro je hamya wngnai eba khe kolopjaknai nukhungni borok tamo kok saka kaham khe khnaino mankha na. And amo hai khe bichar meeting khaima yagulo bo Somprai bai bihik Kalpana no swkal borok hamya hwnwi naiselma bai 23 November eba 23 November salmari puila attack khaikha rubber rok bai koli kogwi. Next 24 eba 24 November salmari haino hai Somprai tei bihikno bwtharna bagwi nukhungo attack khaimani kamini lukurok haiphano bwtharwi manliya. O kokno twi je swkalni majra bernai nukhungni borok eba je attack khlainairok saka, Sompraini nukhungo haino lamani gate simi lathi rikha tei nogo ei chakarok simi kisa misa khitarkha hwnwi. Ba chwng video footage jaga nukmani le Somprai Debbarmani nukhungo dadak sidak buna hwnwi thanglaimani no nukjago. Norok jodi a horo kamini luku bahai khe attack khaikha, a mangpili naina muchung khe chini Facebook page o habwi naidi. Aro joto rijak link wngkha description o manai. Joto footage no YouTube o chwngbo phunukna muchung phano phunugwi manya. Haiphano aro kisisa nai naidi kamini luku bahai khe Somprai tei Kalpana songni nukhungo attack khaikha. Borokni tongthai nokrok bahai khe tanchigwi eba kichi michi khai ses khlai rijak bai khe norok joto nugwino mankha na. But amswk khlai phaima olo phano je attack khlainairok khe saui tongkha, chwng mungsa hamya chaya khaiya, sudu lama kinarni doga simi lathi rwo, it chaka simi kisa misa khitaro hwnwi samani nukjakha. Tei o it chaka khitar tini no nukhungni borokni sakobo kisa misa nangkhana hwnwi rok salai tongkha tai je a 24 November salmari horo attack khainairok. Chwng o video jaga kebono swkal eba kebono borok hamya chaya hwnwi sana thangya, chini aro je video footage sokphaimani amo joto norokno phunukmani si. Lukurokno je proof rima bisingo kam hamya wansugwi bujiwi naisidi. Tangwi hinkhai je hamya wngnai nukhungni borok khe Somprai tei bihik Kalpana no swkal borok chaya, agini simi swkal kwrwng montro bai chini takhuk bukhukno bwthar hwnwi kok silchai tongkha. But o majra berjaknai Somprai tei Kalpana khe saui tongkha, chwng swkal ya, chwng kebono montro jadu bai bwtharmani kwrwi hwnwi. A bagwi sabo swkal, sabo tatal, amono chwng sanabo thangya, lukurok je nukmani borokno wansugwi nailai sidi. Paithago chwng amono sanai, swkal hinlaima kokthai belaino kirima singsa hamya kok si. Chini dophao tamo wngma kwlai khe saui hamliya, buini dophao amswk swkal mwtairok hwnwi khwnamani nukya. Sinai nuknai lukurok police khe wansugwi amo kahairokno tamo khlai tei kaham khe bwkha bai wansugwi kaisa step nalai khe belai kheno hamnai hwnwi chwng kha bising wansugo. Lai thangjak salo je sak hamya wngnai nukhungni borok Somprai tei bihik Kalpana no swkal hwnwi majra berwi social media o rima ulo haino hai Somprai tei Kalpana ni khoroksa sajla chwngno contact khlai bini khani kokbo saui khwna rwkha, ani ama babu swkal ya, bui se chwngno tatalni majra swkal hwnwi majra berwi tonglaio hwnwi sai khwnarwkha. So norbo hwnkhe nainaidi Somprai tei Kalpanani khoroksa sajla, borokni khoroksa sajla eba o mwnaita chwngno tamo kok sahakha bini ama babuni bagwi tei video no chajakha bai share khaina ta pokdi. Dara ang first ni min sando, obo wngma hwnkhe November ni 2 tarik ni Roibar ni wngkha o ni himwi, mane je kotor ni bwsla kwchar, chini nogo hai kaki borok bari tongkha, borok no tamo khainai hinwi hai sapaio hwnkhe ama thangkha hwnkhe thangwi hwnkhe ah jaga wngkha jang ri swng tonglai phu tamo wng tamo wng sabo khairok hinwi hwnkhe o pai hwnkhe ama sao o phuru mane sarigo meeting achukna hinwi bichar achukna hinwi chwng thangkha, borok chwng 5ta o thangkha dara. Thangma yagulo hwnkhe borok kemni khe kok khurchalaiya, wngkhulaiya. Hwnkhe sara 8ta rokni himwi chengsakha. Chengsama pore tabuk o je swkal kolokjaknai dara bini bihik kolokjago hinwi, koyek din swkang to jetha jethi thwikha. Jetha jethi thwimani hwnkhe jethi hwnkhe to cancer wngwi thwio. Hwnkhe jetha hwnkhe mas kaisa pore suicide khaikhe kothok sarwi niji nogo thwikha. Hwnkhe thwima yagulo hwnkhe ophuru jetha chwla thwima yagulo wngphuru samung khainani bong nokni ophuru mane lukuni yang haise sahajyo nakha khe ama songbo chwng je chukti chwng to kwrwi borok bole dara je chukti chwng 5000 rang solok rwkha borokno. Hwnkhe rang solok rwkha hwnkhe tabuk hwnkhe je bachwi hamya wngmani bo o sarigo sao je o hamya wngmani ani ama bai babu bono emango thangwi o rang 5000 sani phu hwnkhe ama parani borok kebo nokhoya manwi rok handa hunani. Hwnkhe ama bai je kwchar tabuk o je Buddhi Kumar Debbarmani bihik wngkha huka hinta, huika hebika hwnkhe emang ba mwtwi hin sai hinta bono o wngkha bachwino. Aswk fridge kupulung mui hanok bo bahai chariya hinwi manwi kwbangma huika mani. Hwnkhe rang 5000 sani bo totora kwnwi kwnwi khe sebwi phu. Hwnkhe dara bo sao aphuru o swkal kolopjaknani bwsai bo hwnkhe to mwkhang nukya phu, kosom kosom hinwi nukphu bihik hwnkhe ama bai babuni mwkhang nukha hinta. Hwnkhe o paima yagulo hwnkhe borok o dino horo salaio. Tabuk je wng tongmani o je kolopjaknani condition berai wngkha serious. Borokno chwng je kwbangma hamrwna nangnai, hamrwna nangnai hinwi borok mwtwi hinwi siro je tabuk wng tongmani phonani nogo Indibarni nogo ta dara Indibarni nogo je mwtwi bihik kolopjak tongmani obono khainai bini kaka bai kaki hinwi. Mane chwng obo parani borok rok mwtwi chwng ophuru soina rikha je chwng obo rugi Sonia Debbarmani kok bai bini kaka bai kaki no bo emango nugwi borokno khaio hinwi borok ma hamrwnai hinwi borok chwng ophuru signature narikha ta. Hwnkhe ah jaga to babu no to ophuru bo chuwak nwngjak, babu to ang chuwak nwngjak. Hwnkhe ama no hwnkhe kapngwi bo signature rwliya. Hwnkhe borok parani koyekjon bwsa nwng aswk se signature riya hwnkhe nwng bahai school o khe khejur songwi signature rwi beton nai tong man hwnwi sao borok. Hwnkhe ang amani jaga ang no ri rikha, mane wngkha ang jorwi ang haino lai tei swi rikha. Hwnkhe haiphano borok wngkha ya, bono ma sini, bono ma sini hinlaio. Hwnkhe ama bo swi rikha, hwnkhe tabuk sao borok horni bisingo hamri di hin sao. Hwnkhe ama sakha ang khaima kwrwi hwnkhe bahai hamrinani hinwi sakha. Hwnkhe ang dara no swngkha, hwnkhe norok tabuk ani ama babuno swkal hinwi no chong hinwi sakha, borok chwng to swkal hinwi chongya, nini bachwi se sao hinwi sao. Hwnkhe ang parani borok swngkha, nong yago tun swkal hinwi mane proman da tong hinwi swngkha borokno, parani borokno. Hwnkhe sao, chini ya proman to swkal hinwi to kunu proman kwrwi, je rugi sao obono kubui hinwi sao. Agini hoite no mwtwi hinwi. Hwnkhe dara chini para o 3 bosor khai swkang bo mwtwi kheno rwkhlai rwkhlai kha. Obo khe to khobor o borok dalai liya. Hwnkhe borok mwtwi khe paite paite hwnkhe tai dino hwnkhe borok chuwak nwngjak khoroksano rohoi hwnkhe wngkha ta sikiri pai norokno bwtharnai hainai hinwi duibar hai khe hwnkhe ang ama bai babuno yang khorokha chwng nakhe tei waisa bichar achuknai hinwi hwnkhe borok parani borok wngwi ri hinwi twiwi haiwi mane ophuru je mwrwgwi chuwak nwng tongnai rokno twi hailaiwi borok naituk kha ta ama babuno bank thang wngkha hinwi hwnkhe chwng ophuru no police case rwkha hwnkhe koyek din iko mas kaisa hai pore hwnkhe tabuk mas kaisa to kaya. Horo 22 tarik rokni himi borok horo thu thuriya i jaga thitar pai yang kuna yang sa tei hwnkhe 23 tarik o hwnkhe chwng iphil thangkha o je i jaga thitar rok hwnkhe borok yang panch jon char jon hai khar thalai khe. Khar thangma hwnkhe yagulo hwnkhe tai haino 25 tarik o borok salo chuwak nwng lai khe wngkha horni 9ta rogo hwnkhe borok atumsa hai da rok tubu lai kha wngkha lai kha je chana tei je mano obono tan lai kha wngkha lai kha hwnkhe chwng to haino bwtharjak to tongmaya bwle chwng o para gana o se salsa swkang mane kisa sa swkang se bwtharlai paimani hwnkhe chwng nokhorwi wngwi hwnkhe bini iko je dara ano video kisa rohorjak tongo ada nai bini bwta chwng ophuru mane bwta bwthar khibai nini wahai dogra usta rwui hwnkhe chini manwi nugwi bo usulwi thangwi manwi o yang wngkorok je mano obar khitar kangkhe bwskango chwng degarok wngkorok chakurok bothirok twilaijak bwthar khibna hinwi. Hwnkhe borok ajani o supply jaga it rok tongmani obo joto bai khitar baikha chwngno. Khitar mankha khe borok khe chwngno tabuk dukhu maya se sai tongo. Ang dukhu maya, ang niji hospital o borok police wngkha, ana phuru twi di hinwi sai tongo. Abo belai dukhu manjak, thwi rok wng liya hinwi yakung rogo. Hwnkhe ang o doctor thali ang phungai hinwi sijin hwnkhe police rokno Rani Bazar o talangwi ano doctor nairwi kuwi bithi rok rwi rwkha. Hwnkhe o dino chwng police norok to ahai khe tongwi chukliya, news o riya hinwi tongmani dara chwng. Para kaisa agi bo chwng riya hinwi tongmani, mane tabuk chwng o nukha swrwnglai wngkolai wnglai hinwi. Haiphano dara chwng news o ri hinwi rwkha, dara police station o news ma reporter mas tongo, Swrang Sati da dong ni sido bo, bo tisaka hwnkhe ang niji saka hwnkhe ang da Modu live o TV ni channel o bono ri hinwi sahoka, mwtwi wngtokha, hai wngtokha hinwi saharwi bo hai tisai talangkha. Hwnkhe tani dino hwnkhe to chwng case rwkha hwnkhe to bini bwtano romna hakya. Hwnkhe romma pore khe tabuk hwnkhe to bwta to jail o chobwi rijak kha, hwnkhe jail o chobwi rijak khe borok khai tabuk sabo chwng tabuk no kaisa no hamri laisinai. Parani borok tai tongnai liya, tabuk case wngwi thuk rwdi. Chwng bo wngwi thangkha hwnkhe borok tabuk khai sai tongo news o khobor khai ri hinwi sai tongo borok. Ochai naikha, doctor naikha, hai saka ochai o mwtwi sao mung sao hinwi. Kunu ochai to kunu saya hinwi sao borok aphuru chwng ye o je kolobjak bwsai kok saka. Mwtwi ochai to kebo khulugwi saya hinwi mung da sa hinwi swngmani. Hwnkhe chwng tamo khaimani hwnkhe borok wngkha je tha sao borok norok rang chalokna da hinwi sao. Hwnkhe chwng niji se choliya. Ani ama babu ama khechuri songo hwnkhe babu hwnkhe to bolok walok pharwi se chai tongo. Hwnkhe jaga jomin twi kok khuja lai mankha agi bo borok bulai wngkulai jaga rok seklai po. Chwng achai chikhe borok ta sikok hai rok hinwi sai tongo. Ang achai phuru 2002 ang ta achai ang to omo se swkang achai khana. Hwnkhe ta ang jesa achaio ani babuno ang bol ma bol wa phalwi se chwng ano pusi mano. Ahai khe college rok parikha. Hwnkhe tabuk khe borok doctor naio hwn sao. Doctor chwng borok police bwskango no twi swngkha, police rok bono swngkha je norok doctor da nairikha, hwnkhe borok sao bwsai swngo baksa rugi tongo kobiraj ni, baksa tongo doctor ni. Hwnkhe borok sao doctor waisa phano phunukya, chwng niji se mano bo doctor ni samung ya bo. Doctor thangwi ta berai thangwi sobo dus rwnai hinwi. Hwnkhe borok doctor se nairikha, hwnkhe borok khe tamo sai tongo doctor nairikha, hwnkhe o je ochai khorokbrwi sao mung. Hwnkhe borok o ochai khorokbrwi ni bo phunukmaya. Kunu ochai saya hinwi swngo khe aphuru. Tabuk khe borok news o hai sai tongo chwngno ochai nairikha mung sao borok no hai sao hwnwi. Ahai yang yang kunu kunu jaga hwnkhe o je rang 5000 rwmani swkang rokno rwnani hai sunani hwnwi borok yang yang thumpu. Chwng khe khwchwk khwnaya hwnkhe amani gusti musti kisa tongo hwnkhe yang tiki khwnai thangkha chwng. Chwngno rang 5000 song je sorok namani obo bagwi wngo hwnwi sorok rwnani bagwi hwnwi. Aswk ta dara.